à gauche. Ouais, c'est plus à gauche qu'il faut aller. On n'a pas rapport. Comme ça, tu vois. Hein? Non. Ok. Ça devrait qu'on va dans l'eau et après en plus. Ah oui. Je sais pas si ça continue. Ouais. Caroline, je touche même pas le fond, même. Attends une minute. Il y a de l'eau ici, mon gars. Oh. Oh, c'est plus. Aïe aïe, je touche même pas encore. Non. Qu'est-ce que tu Pas veux plus dire? à ta gauche. Tu vas la toucher. Hey, je touche même pas. Non, mais recule ton pied. Recule vers tes fesses. Ah, il y a une Ouais, roche là. c'est ça. Tabarnache! Oh! C'est ça. Ok, mais. Seule place que je vois, ça serait par ici. Sinon, il faut submerger si ça passe de l'autre côté ici. Mais si. Ouais. On devrait passer, ben, je pense pas laisser mon sac. Au pire, agrippe-toi après moi. Ben non! Ben non! Tiens, maman! Tiens, maman! Au pire, mets tes jambes en avant. Mets tes jambes par en avant, puis prends-toi une bouffée d'air. Tu sais, comme quand tu flottes dans une piscine, là? Quand tu flottes comme dans Oh une my piscine. god! Comme, guys, en ce moment, je suis littéralement, comme je me pousse sur chacun des bords de mur parce que. Parce qu'on est en train de nager. Sinon, c'est trop cru. Ah non, moi je nage pas! Trop cru. Chill, là! Ah, moi je nage pas. Bro, c'est mental, man! C'est fou de tête, bro! Wow! Oh. On voit même pas le fond, man! C'est pour ça qu'elle fait ça, ça continue. Ouais. Comme moi, je peux même pas me tenir ici, là. Ah oui, ça. Ben oui! Il y a ça, gros, tu peux nager! Je touche même pas. Non! Oh. Non, bro! Oh. Fais juste nager! Oh. Faut que je me mette au-dessus. L'eau. Oh. On dirait que je flotte ça. J'ai jamais vu une caverne de même, les boys. Là, faut que tu nages, gros. T'as pas le choix. Comme j'ai jamais. Comme moi, je lâche pas, là. Moi, je me tiens, guys. Non, Comme mais- c'est littéralement, tu vois pas le fond ici. Ouais, mais C'est non. comme. Je fais du climbing en ce moment, là. Littéralement dans l'eau, comme tu vois, même pas le fond. Oh! Alright. Climbing style, guys. This is how you do it here. Oh, fuck. Hey, ça l'arrête ici. Ah, ça arrête ici. Ah, mais on a pris une dock. Ok. Bon, mais c'est tout. Fait qu'on va aller de l'autre côté. Rochette. Ah, ouais. Yo, Tarzan style, là. Yo, Max! Tarzan. Max! Check ça, là! Viens voir! T'as le mettre. J'ai une autre. Oh, Yo! ça, c'est. J'ai notre souper. Oh, on va voir l'autre côté. Bon, il faut que je me mette la tête un peu dans l'eau. Maxime! Viens. Wow! Jusqu'au nez. J'ai notre souper. J'ai notre souper, gros! We're eating tonight, boys! Yes, sir! Ça y allait pas.
Oh! Wow! No way! Hey. Ça loue big time. Ici, on touche le fond. C'est pas plus que ici, ça va continuer par là-bas. Là, moi, j'ai mon sac, par exemple. Là, j'aurais peut-être le laisser ici. Hein, qu'est-ce que t'en penses? Ou je l'amène? Parce que ici, il faut que je l'enlève, je me dis. Ouais. Ici, c'est clair. Oh, c'est Tarzan style cette noise. It's just crazy rock climbing in the cave. It's too deep. That's a book, bro. Ouais. Oh! Ça peut être mieux aussi. J'ai vu ça. Just grab it tight. Tu nages! Ouais, t'as pas le choix de nager ici. Tu nages ou tu te tiens. Moi, je préfère me tenir. Lui, il son wetsuit. Ça le fait flotter, mais moi, j'ai je vais pas trop flotter. Ah. C'est déjà pas cheap. Mais comme, ça va plus loin par là, mais comme. Vois-tu ma lumière là? Ouais. Ouais. C'est bien la vache. Une autre escale. Où ça? Aïe aïe. Ok. Oh. Oh. C'est bien un cocon bleu ou quoi? Ok, un cocon, c'est la suite. Tight, ça. On se fait pas. Ça passe dessus.
m'en viens? Hein? Tu m'en venir, toi? Ouais.